ja sünnitakse, kuigi tuleb surra ja armutakse pettumuste trotsiks. Mõnd ilu hämmastavalt peent ja kurba hing leiab ilma, et ta üldse otsiks. Kirjutab Artur Alliksaar. Minu tänane mõtisklus ettekanne nimega Poeetiline surm algab ühe mõtisklusega minu enda elust, ühe mälestusega. Ma arvan, et ma võisin olla 7-8 aastane. Mu ema ja isa töötasid Estonia teatris ja sageli nad vedasid mind kaasa peaproovidele. Estonia teatris esietendus paari päeva pärast Roomio ja Julia. Prokofievi muusikale kuulus Shakespeare'i Roomio ja Julia. Mina istusin saalis ja vaatasin. Oli esimene vaatus. Lava peal olid inimesed, oli karnevalisseen. Keset seda karnevalisseeni, kus inimesed tantsisid rõõmsalt ja nendel olid seljas värvilised riided, osalt keskaja riided, osalt natukene võib-olla teissugused. Tuli lavale järsku üks tegelane. Ta oli pikk, üleni mustas trikoos, selline ümber riietus, ümber trikoo. Ja sinna peale oli joonistatud nii nagu on luukärredel, valge selline korralik luukere, kaasaratud siis silmad ja nägu, et selline kolp. Ma mäletan oma emotsioone. Ja need olid üsna ehmatavad ühe väikse lapse jaoks. See oli selline hetk, kus koos oli hirmutunne, aga mingi väga suur erutuse tunne. Ma mäletan seda, et ma vaatasin seda tegelaskuju ja kuskil kaugelt alateadvuse sopist hakkas minuni jõudma see teadmine, et ilmselt on tegemist surmaga. Mingisuguse tegelasega, kes on kuskil teispoolusest pärit. Minu senised kokkupuuted surmaga, surma arhetüübiga olid sellised, et ma teadsin, et käiakse matustel ja ma teadsin, mis on kabel, ma teadsin, mis on kirik ja ma teadsin, et on sellised pikad ja igavad ja väga kurvad ja niisked ja külmad seremooniad. See kokkupuude surmaga mind täiesti jahmatas ja ehmatas. Sellepärast, et see kogemus oli magus, ma võiks öelda erutav ja väga eriline. Ma tundsin, et mu kõht kiskus krampi ja ma tundsin sellist magusat ja väga erilist energiavoogu. Tuli vaheaeg, ema tahtis mind viia lava taha ja ma ei julgenud sinna minna, sest ma kartsin, et ma puutun selle sama surmaga kokku. See, mida ma olin kogenud, oli kokkupuude millegi väga suurega, hoomamatuga. See, mis mu sees oli pead tõstnud, oli sügav tunde liigutus, mingisuguse erilise tõe aimus, millegi sügavama, millegi suurema. See oli hirmus, see oli magus, see oli erutav. Ma saan aru, et ma olin saanud osa mingisugusest elu ja surma müsteeriumist. See kogemus oli absoluutne, sest oli toiminud kõikidel tasanditel. Ja ma tundsin seda oma nahaga, oma tunnetega, oma füüsilise kehaga. Ja ma sain aru, et see paiskas minu seest välja erilise energia. Nii-öelda minu sees oli surma poeetiline sügavus ennast avanud. Ma puutusin kokku surma arhetüübiga ja hävitaja arhetüübiga. Hiljem olen ma õppinud seda, et arhetüübiga kokkupuutumine ongi tavaliselt väga eriline kogemus. Arhetüüp on kas mingi isiku, nähtuse või objekti algkuju ja algvorm, millest kõik pärineb. Carl Gustav Jungi järgi pärinevad need samad arhetüübid kollektiivses inimkonna alateaduses. Ja väga erilistel hetkedel, kui on tegemist sinu valmisolekuga, sinu hinge valmisolekuga, siis läbi sellise ehmatava kogemuse, mida sa ise ei saa ette planeerida, aga mida võiks nimetada sünkroonsuseks,
tuleb see arhetüüp sinu juurde. Ja alateadusest avaneb mingisugune uus info, uus teadmine. Arhetüübiga kokku puutudes avaneb mingisugune sügav tõde. Ja mina puutusin kokku sellise olemise müsteeriumiga. Surmal, sellel samal hävite arhetüübil, keda ma tahaksin teile natuke tutvustada, läbi kirjanduse, läbi näidete, on palju erinevaid esinemisvorme. Mina nägin teda siis tol ajal laval teatris, karnevalisseenis ja Vahemere maadest esinebki karnevalil. Surma võib käsitleda selles nende kultuuris, maagilises realistlikus kultuuris igatpidi. Tal on erinevaid vorme, ta võib ilmuda ka imekauni naisena. Minu üks lemmik luuletaja, Federico Garcia Lorca, kirjutab nii. Malaguena. Surm astub sisse ja välja kõrtsi uksest. Gitarri keeltes sügav tee, mööduvaid musti täkke ja tusaseid inimesi kannab. Ja on soolane hõng ja naise ihu lõhn, palavikustes nardides mererannal. Surm astub sisse ja välja. Ja välja ja sisse astub surm kõrtsi uksest. Surma hävitaja arhetüüp. Sa puutud sellega kokku tavaliselt siis, kui sa ei ole võib-olla elus üldse valmis. See surmaga kokku puutumine, kas siis läbi lähedase inimese kaotuse, läbi mingisuguse ehmatava sündmuse, milleks sa valmis ei olnud, mingi suhte lõpu, mille iganes, toob sinu ellu erilise initsiatsiooni, nii-öelda pühitsemise, pühendamise elu müsteeriumisse. Miski suurem valib sind enda kogemiseks. Selle eesmärgiks on alati kasv ja areng. Kingiks on alandlikkus. Sa võid olla elus olnud töökas, kohusetundlik, väga tubli, sotsiaalselt edukas, distsiplineeritud. Kuid kui sa kohtud hävitaja arhetüübiga oma elus, mingi asja ei saa olema nii, nagu sa ootad, pettud, mõni ootus luhtub, siis sa puutud kokku ebaõiglusega ja tundub, et sa ei ole seda asja välja teeninud ja kannatud. Elu mõtte saab aga alati tagasi emates seda surma paratamatust, vaadates otse hävitaja arhetüübile otsa, avades talle oma elu ja maailma väravad nii-öelda. Aksepteerides ise enda jõuetust, surelikust, lased kontrollist lahti ja ka seda, et sina ei saa juhtida kõikide asjade kulgu oma elus. Hävitaja arhetüüp toimib vaikselt meie elus iga päev. Me ei pane teda nii hoolega tähelegi. Alati me võime küsida, kui ta tuleb, kes hävitab kelle. Mida hävitaja arhetüüp teeb? Ta aitab lahti lasta sellel, mis meid ennast hävitab. Ja hävitaja arhetüüp võib olla peidus igapäevastes sellistes süütutes tegemistes ja tegevustes. Ka gurmaanitsemises, liiksöömises, nii vaimses kui füüsilises suures ahnuses. Sellel pildil siin on Kaali. Kaali on hindu jumalanna. See hindu jumalanna tavaliselt teda kujutatakse või väljendatakse siis sellise naisolevusena, kelle kaelas on kolpadest kee ja kelle vööl ripuvad inimkäed. Kaali ilmub selleks, et hävitada ignorantsust, et luua korda. Siia tuleb tuua korraks mõiste entroopia, mis tähendab korratuse ja kaose kasvutendentsi universumis, millele me püüame vastu hakata oma elu korrastades, süstematiseerides ja kontrollides.
Kaali on jumalanna, kes toob endaga koos nii korra kui ka korratuse, nii hävitamise kui ka loomise. Läbi tema hävitamise saab sündida kord. Huvitav on see, et elus iga meie tung ja mõte tihti on ajendatud sellest, et me tahame olla paremad inimesed. Me tahame saada paremateks inimesteks. Me tahame, et meie lapsed oleksid õnnelikumad, keskkond meie ümber oleks väärtuslikum, puhtam. Ja ometi, kui me vaatame seda, mis maailmas toimub, siis kasvutendents on vastupidine. Et kui me arvame, et inimelu tulemus võiks olla sellest entroopiast ülesaamine, mida universum siis kasvutendentsina loob, siis tundub, et see on tegelikult täiesti vastupidine. Kui me vaatame laste surevust, mis muutub järjest kõrgemaks, alkoholismi või narkomaaniat, siis see võiks olla mõnikord täiesti epideemiaks muutunud. Keskkonna saastamist, mis toimub iga päev, loodusressursside ära kasutamist, siis kõik see on seotud selle sama hävitaja arhetüübiga, kes tegutseb nii-öelda meie sees ja mõjutab otse keskkonda meie ümber. Kui me vaatame, kuidas ego suhtub Jumalasse, siis Heili juba ennem korraks mainis ja rääkis seda ego ja süü ja süüdi tundmise teemat. Siis ego suhtub Jumalasse kui kosmilisse lapsevanemasse tihti. Meil on selline tunne, et miski kõrgem ja suurem, siis kui on väga kriitiline ja väga valus hetk, tuleb meile appi ja sekkub. Hoiab meid oma peos, nii nagu rääkis eelpool kõneleja, ja alati aitab. Meie jaoks on võib-olla püha või sakraalse mõiste taga see teadmine, et püha on miski, mis rahuldab alati meie vajadused just sel viisil, nagu meile kõige paremini sobib. Lapselike süütu pool meis loodab alati Jumalale, kes tagab selle turvatunde ja hoiab meid nii, nagu just meile meeldiks. Aga mis on see teine pool selle turvatunde, klammerdumise ja mugavustsoonis kinnistumise taga? See, kui me tahame enda ümber hoida neid inimesi, kes on meile kallid, mõnda suhet, mis on oma aja võib-olla ammu ära elanud, aga millest on nii magus ja soe mälestus. Et sageli me ei näe selle taga seda jõhkrat ja karmi reaalsust, mis meie ümber on. Me oleme nii-öelda selles süütukese arhetüübis, püüame eitada seda elu ja näha ainult elu ilusamat ja paremat poolt. Mina mäletan oma isikliku kokkupuudet hävitaja arhetüübiga üsna jõhkral moel. Ja ma pean ütlema, et ilmselt minu ego ja olemus ja hing olid selleks hetkeks kas nii tugevad või sel hetkel mitte üldse valmis või oli süütukese arhetüüb minus väga-väga tugev, et ma ei tahtnud sellele sel hetkel otsa vaadata. See oli üks talvepäev, öö umbes kell 12. Ma väljusin oma korterist, sellepärast, et minu kunagine elukaaslane oli jõudnud koju ühelt peolt. Ja ma mäletan seda hetke, et ma pidin seda tegema, sellest ma tundsin surma hirmu. Et see energia, mille ta endaga kaasa tõi, mis sel hetkel vallandus, kui me kahekesi kokku saime kell 2 öösel, oli minu jaoks nii hirmus, et ma arvasin, et kui ma sinna kauemaks jään, siis ma lihtsalt suren. Ma puutusin kokku selle hävitaja arhetüübiga, kes püüdis hävitada mind tegelikult enda valule siis otsa vaatamata. Ja sel hetkel ma ei aksepteerinud seda, ei vaadanud sellel otsa, läksin oma eluga edasi ja ei muutnud mitte midagi. Katariina rääkis surma ihalusest, mis meie hinges on võrdselt siis Eerosega, millest on rääkinud
kuulus Freud. Surma ihaluse juurde ma mõtlesin, et sobiks kõige paremini üks Viidingu luuletus, Juhan Viidingu luuletus Ööliblikast. Ilmselt puutudes kokku sellise hävitaja arhetüübiga, nagu mina tol ajal tegin. Ma mäletan ka seda tunnet, oli minu sees ka miski, mis oli väga põnevil ja väga elevil. Ma sain aru, et ma olen jälle puutunud kokku mingi suuremaga, mis on minust mingi suurem jõud ja ma olen nagu marionett. Et kuidas me ära tunneme arhetüübi toimimise ja tegevuse, ongi see, et see arhetüüb haarab meid ja hakkab meiega toimetama. Mingi meie käitumismuster lülitatakse sisse, mingi instinktiivne asi meie sees ja me hakkame mingit moodi käituma ja midagi tegema. Nagu keegi juhiks meid, nagu ta hoiaks meid oma paelte otsas. Alles hiljem me saame sellest sageli aru, et see oli see arhetüüb, mis nüüd meie ellu astus ja meid oma kuumade käppade vahele võttis. Surma ihalus. Ööliblikas. Ööliblikas. Su tund on imeline. Hävitaja arhetüüb hetkel pühkis selle luuletuse mu peast, aga lähme edasi. Elumüsteerium kogu täiuses sisaldab surma, õuduse ja inetuse eitamist. Kui me puutume kokku selle surma õudsema poolega või inetuma poolega, hävitaja inetuma poolega, siis me ei taha seda tavaliselt näha, sellele otsa vaadata. Väidetakse, et ka kirg füüsilises tähenduses, kõige materiaalsemas ja lihalikus tähenduses võiks olla see, mis ei ole väga ilus ja väga esteetiline. Saame aru, et reaalsus pole alati ilus ja ei allu meie kontrollile. Kuid selle aksepteerimine kingib väga erilise sügavustunde. Oma hirmudega kohtumine avab ukse ise enda sügavusse. Ei ära tõota, ära ligi liibu. Ei ole vaja viimset lähedust. Ma armastan su suuri musti tiibu ja silmi. Tulvil tuhat tähendust. Ma armastan sind, tõrksat, kuninglikku ja traagilist. Su sõõrmete peenu vaist. Tean üksindustus, surma kuristik. Säält oled vaadanud mind nagu naist. Põlisrahvastel, kes elavad põllumajandusest, on väga lihtne talupoeglik teadmine. Kõik, mis sünnib maast, läheb tagasi maa sisse. Mullast oled sa võetud ja mullaks pead sa saama, ütleb Piibel. Ja väga ilus võrdlus on võib-olla siin kohal see, et põlluharjad rahvad ja meiegi oleme harjunud matma oma surnud maa sisse. Just kui nagu need surnud oleksid seemned. Ja maa võib olla ka ema üsk. Kui satuvad ema üska seemned, võib hakata sellest võrsuma uus elu. Kas see elu on siis uue inimese näol, uue taime, puu näol, linnu või looma näol? See juba sõltub. Aafrika, Lääne-Aafrika põlisrahvaste Ashantide traditsioonis on hästi ilus rituaal. Kui Aafrika mees hakkab puud maha raiuma, siis ta võtab oma kirve ja võtab ühe muna ja ta läheb puu juurde. Ta seisab puu ees, ta lööb selle muna katki. Valab selle puu juurtele ja ütleb, et siin on sulle toit ja siin on lepitus sulle, kallis puuhing. Ma hakkan sind kohe maha raiuma. Valmistu selleks. Aga ma palun, et sa ei maksaks mulle selle eest kätte. See muna on selle eest. Seejärel on kogu küla kogukonda ümber ja nad leinavad ja nutavad seda puud ja puuhinge taga, nii nagu leinaks inimest. Ja siis on järgmine etapp,
kui sellest puust saab näiteks trumm või mask või mingisugune tööriist, siis jälle omakorda vaatab see sama mees, kes näiteks on voolinud selle maski, seda puud ja ütleb, et näed, nüüd on sul täiesti uus elu, palun kallis puu hing, tule nüüd siia maski sisse ja hakka siin uuesti elama. Väga ilus traditsioon ja kõik on õnnelikud. Maavaimud on alati targad. Nende võimuses on näha tulevikku ja paljastada saladusi. Antiiksed rahvad, kreeklased, roomlased, etruskid ja nii edasi suhtlesid maavaimudega ja suhtlesid surnute hingedega. Ja nad küsisid sageli nõu võib-olla mingi varanduse kohta, asja kohta, mis oli kadunud, või inimese kohta, kes oli kaduma läinud. Ja teati, et surm, kuna surm oli loomulik elu osa, siis maeti isegi kadunukesi elu toa põranda alla, et siis oleks kadunikuse hing seal samas, et temaga saaks kogu aeg suhelda. Ma ei hakka pikalt näiteid tuuma, aga kes on natukene tutvunud juudi kirjandusega, teab, et seal on täpselt samamoodi, kus hinged rändavad ringi ja ei ole vahet, kas elavad inimesed või surnud inimesed. Kõigiga saab võrdselt suhelda. Surnud hingede käest küsiti nõu. Näiteks Kreeka Persefone, ehk siis allmaailma jumalanna kultus, teati oraaklit Epiirises, kelle käest isegi Odysseus oma meeskonnaga väidetavalt oli nõu küsinud. Ja väidetavalt suhtlesid ka katoliiklikud preestrid surnud hingedega, et saada siis nõu ja infot. Maapiirkondades, kus targad ja kohalikud nõjad suhtlesid surnute hingedega, küsiti nende käest tavaliselt nõu, kuidas mingeid haigusi ennetada või ka pärast ravida. Kes teab kirjandusest Shakespeare'i Hamletit, siis seal oli tegemist Hamleti surnud isa hingega, kes tuli ja rääkis, kuidas ta tegelikult suri ja palus, et Hamlet tema eest kätte maksaks. Hävitaja arhetüüp toob välja meis kõige sügavamad hirmud, ja ka puudutab neid tabusid, mida ei ole hea, ilus, tore, eetiline ja mida on hirmutav tavaliselt vaadata ja käsitleda. Pigem me ei taha neid vaadata, pigem me ei taha näha. Kuid kui meie surmateadvus on nii-öelda blokeeritud, siis jookseb kinni ka meie tundlikkus ja intuitsioon. Sest alateadlikult me hakkame kinni hoidma mingit teadmisi infot, mis on ki selles samas tumedas alas, alateadvuses. Ja kui sealt hakkab juba midagi üles tulema, siis see võib olla ju hirmutav ja me pigem surume ta alla tagasi. Surma puhul võib olla hirmutab meid kõige-kõige rohkem see kokkupuude lagunemisega ja kõdunemisega ja nii-öelda olematuks saamisega. Et ongi surm lõplik, ongi mingisugune sõprussuhte purunemine lõplik, midagi uut, midagi paremat ei tulegi asemele. Me kunagi ei mõtle nendel hetkedel sellele, et on võimalik taas sünd, uuesti sünd, uus ja parem suhe, uus ja mõnusam asi. Alati me kardame seda, et nüüd ei tule enam midagi nii head asemele. Ja sellepärast on ka nendest väga armsatest kadunukestest väga raske lahti lasta. Me mäletame lihtsalt seda tunnet, mis nendega seotud oli. Üks väga-väga eriline traditsioon, mida siiamaani tänapäevani, ma ei tea, kas öelda traditsiooni kohta harrastatakse või mis ikkagi töötab veel, et selles mõttes ka praegusel ajal, on Kreeka provintsi maani väga vana traditsioon ja see on nii-öelda inimese hauast üles kaevamine või kontide puhastamise traditsioon. Ja see tegevus on, ma arvan, väga-väga tugevaks ja väga eriliseks ja transformeerivaks kogemuseks sellele, kes selle julgeb ette võtta. Sest see on surmamisteeriumiga füüsiline kokkupuutumine väga-väga-väga lähedalt. Antropoloog Nadia Seremetakis
kreeklanna on sellest pikalt rääkinud. Ja seda võiks umbes kirjeldada nii, kuna see minu jaoks oli väga põnev, siis ma püüan selle ka teile edasi anda. Et kuidas on seda tänapäeval siis selle surmamüsteeriumiga võimalik kokku puutuda väga lähedalt, väga füüsiliselt ja väga eriliselt. Alati kokkupuude surmaga transformeerib ja muudab meid. Ja Nadja räägib sellest siis nii. Selle küla vanad naised harrastavad ja teevad seda. Aga kui sa oled piisavas vanuses ja naised näevad, et sa oled piisavalt vaimselt juba küps ja valmis ja ei murdu ja ei hakka kartma, siis ka sina võid selle rituaali ette võtta. Seda tehakse surnutega, kes on 3-5 aastat mullas olnud. Et nad arvavad, et kui on paaritu arv aastaid, siis see ei ole hea, sest et siis see surnu hing võib tulla ja sulle kätte maksta. Järelikult 3-5 on okei. Tavaliselt, kui naine on valmis seda rituaali suuritama, siis te võite ise ette kujutada, et eelnev nädalaega või vähemalt üks päev magamata või üks öö, mis on täiesti magamata, sest et erutus on nii kõrge. Naine, ütleme siis, on valmis selle ette võtma ja siis loomulikult külaelanikud, vanad naised saadavad teda. Ta läheb haua juurde, mis talle siis välja valitakse, mis on valmis nii-öelda välja kaevamiseks. Kõigepealt ta kasutab siis tal on kaasas puust kast ja ämber. Ämbri sees on vesi ja lisaks sellele on tal kaasas švamm ja äädikas. Ja kui ta sinna haua juurde läheb, siis alguses ta peab selle haua kuidagi lahti saama. Et seal vahepeal on mingisugune kit või täidis ja selle ta kuidagi peab sealt maha hööveldama või kätte saama. Väidetavalt, kui ta nüüd avab selle haua, siis kui ta hoolega vaatab, siis lendab sealt välja väike vari, väike võib-olla tume hing. Naine on valmis, hoolimata sellest, et ta käed värisevad, võtab ta ikkagi selle ette. Ta avab siis selle kirstukaane ja inimene, kes on umbes 3 aastat juba surnud, te võite ise seda pilti ette kujutada. Noh, mina ei kujuta, aga ma räägin, kuidas ta kirjeldas. Et mida ta seal näeb, on põhiliselt üsna kõdunenud laip, millel on mõningaid inimese tunnuseid. Näha on luud ja mingites väikestes kuhjakestes on siis pruun selline ollus, mis ilmselt kunagi meenutas lihaseid ja nahka. Võib-olla on näha kuskil silmamuna veel, mõni küüs. Et nii ta seda kirjeldab. Ma pean lihtsalt kogu selles ehetuses teile seda edasi anda. Et kui juba surmamüsteerium, siis surmamüsteerium. Naine võtab ämbri, kus sees on tal vesi, paneb sinna sisse äädikat ja hakkab üks haaval kõigepealt pintsliga puhastama. Tavaliselt see ollus, mis sinna peale on tekkinud, on nii pude, et see kas muutub tolmuks või lihtsalt nagu olematuks. Ja siis ta alustab kolbast. Ja üks haaval, alates kolbast, tõstab ta kõik kondid sinna oma ämbrisse. Kolb pea, ma ei tea, mis siin on õlad ja käed ja nii edasi. Eriti hoolikas peab ta olema sõrme ja varba liigeste suhtes. Sest et on selline uskumus, et kui mõne sõrme liigese või varba liigese jätad sa maha, mida on nagu päris palju, et siis see on halb õnn sellele, kes on surnud, tema perele ja sulle endale. Korjab ta need kondid sealt siis kõik kokku, vee sisse ja järgmine hetk on see, et ta läheb nendega siis kuugi õue päikese kätte. Ja siis selle švammiga ta puhastab nendelt kontidelt hoolega kõik selle, mis seal veel peal on. Ja tõesti mõnikord tuleb väga hoolega hõõruda väidetavalt. Kui kõik kondid on ilusest ära puhastatud, siis laotab ta päikese kätte, nad mingi spetsiaalse kivi peale siis või pinna peale kuivama. Päikese kätte. Mõne aja pärast minnakse konte vaatama. Väideltavalt on nad siis juba ära kuivanud. Tead ja naised, need vanad naised teavad seda traditsiooni, kuidas konte lugeda. Kui selle surnuga on midagi halvasti juhtunud või tal on mingi patt hingel, siis muutuvad kondid mustaks või muudavad värvi.
ja väidetavalt pidid ka nendest kontidest, kui nad seal kuidagi kuivavad ja natuke liiguvad võib-olla, tekkima mingisugused kirjad, mida on ka võimalik siis lugeda. Et see on siis mingi ennustamise värk. No, räägitakse ühest loost, et kui need kondid olid ühel mehel tumedad, siis leitigi, et ta oli oma lapsega väga halvasti käitunud, mida teised külaelanikud ei olnud teadnud. Ja siis peavad kõik palvetama, siis tumedate kontidega mehe eest ja siis tema lapse eest, kui see lugu välja tuleb. Kui need kondid on siis kõik kuivanud, siis tehakse seda pesemist veel teinegi kord ja kolmas kord. Lõpuks pannakse need kondid puust kasti ja naine läheb nendega siis õpetaja juurde. Õpetaja õnnistab konte ja valab need üle õliga. Seejärel peab naine nad õlist puhastama ja laskma uuesti nendel kontidel ära kuivada. Sest õli on väga oluline ja see on püha õli. Igal juhul, kui kõik on see tehtud ja kondid on lõpuks lumivalged, säravad ja seal ilusas karbis, siis ta viib nad tagasi sinna, kus on tavaliselt on need, nagu need perede matmispaigad, kus kõik on koos. Ja kui kondid on õnnistatud ja puhastatud, siis peaks elu nüüd edasi minema väga hästi. See kogemus, mille see naine on saanud, ta ise võib kujutada ette, et see on väga eriline kogemus. Tema on kokku puutunud väga lähedalt selle surma müsteeriumiga. Iga kokkupuude surmaga, eriti ma arvan selline kogemus, koorib mõne kihi meie nii-öelda psüühikast, meie mingitest kaitsekihtidest, kaitsestruktuurist. Ja sellise rituaalse kogemuse puhul on väidetavalt tegemist eriti sügava transformatsiooniga, sest see on rituaalne. Sellel on nagu algus-lõppstruktuur ja samas ilmselt inimene, kes seda teeb, kujutab ette ja tunneb seda pühitsemise initsiatsiooni asja, seda seisundit, millega me alustasime. Ja ka seda, et mingis mõttes on seda turvaline teha, sest miski kõrgem jõud on kohal ja kaitseb ja hoiab teda. Nii öelda, et psühhoanalüütiliselt võiks siis öelda, et kui energia, mis läks näiteks selle naisele ennem hirmu alateadvuses hoidmiseks, siis see energia muudab nüüd kõike. Sealt tuleb nii palju vabat energiat, mis läks ennem allasurumiseks ja elu kvaliteet nagu täiega muutub. Hävitaja arhetüüp veel temast. Mida ta siis meiega teeb? Ta lööb meie maailma alati valusalt tuppi. Ja tavaliselt, kui keegi lähedane sureb või me jääme ihaldatud töökohast ilma või mingi meie lootus luhtub, siis tundub see hävitaja rünnak irratsionaalne ja mõtetu. Ja me usume, et midagi on valesti ja Jumal karistab meid. Ja me usume ka, et kui me teaksime seda põhjust, mida me oleme valesti teinud, et siis me saaksime ju kõike muuta, kõike ümber teha, kõike õigesti teha, et kannatamine ebaõiglus lõpeks. Aga siin ongi see asi, et elu ja surma müsteerium pole mitte kellegi süü. See on lihtsalt väga oluline osa kogu sellest elamise kogemusest, elus olemise kogemusest, siin olemise kogemusest. Ja seda kogemust tuleks sellisena lihtsalt aksepteerida. Et kui me hakkame tõlgendama, siis see võiks olla mitte nii-öelda põhjuse ja tagajärje seost analüüsiv, keda süüdistada on ju, kes on süüdi selles, et me ennast nii halvasti tunneme või mingi lähedane inimene suri, vaid praktiline võib olla. Miks on need kannatusi vaja? Mis on kannatamise energia taga? Mida ta meis välja toob? Miks see on meile kasulik? Kuidas ta meie psüühikat puudutab? See sama nii-öelda see müsteerium, armastuse sünni, elu ja surma, suur müsteerium, mida me siin kolmendimensioonilises maailmas, maailmas ja sellel planeedil maa kogeme, see ongi nii-öelda, kui me need erinevaid etappe kogeme, sest ka need on kõik arhetüüpsed etapid. See on siis nii-öelda initsiatsioon jõudmiseks olemise kõrgemale astmele. Alateadvus avaneb ja annab võimaluse meil tajuda elupühadust, kõikvõimsust ja kõikvõimalikust. Ja me saame
meile omasel moel kogeda nii-öelda jumalikku. Ma panin siia veel sellise mõtte, et mida see hävitaja arhetüüp veel teeb ja kuidas te meie elus toimetab. Kui üks laps ja noor on lapsepõlves või koduses keskkonnas kannatanud suhteliselt karmide tingimuste all, et ta on kogenud füüsilist vaimset vägivalda või vägistamist või intsesti või mingit kuritarvitamist, siis tavaliselt ego kaitseb seda last või noort, et ta ei peaks kogema nagu liiga vara neid liiga hirmsaid sündmusi. Ja kui ka meie elus mingisuguseid sündmusi kogeme, mis on meie jaoks liiga valusad, siis me sageli lähemegi sinna süütukese arhetüüpi ja mõtestame selle kuidagi enda jaoks ümber. Me ei vaata tegelikult sellele kogemusele otsam, me ilustame seda kogemust või tahame seda kuidagi teistmoodi näha, et ennast kaitsta. Hävitaja arhetüüp, kui ta tuleb väljaspoolt, sellega me tuleme lihtsamalt toime. Keegi teeb meiega midagi ja me kannatame ja elu on ebaõiglane. Kuid kogedes näiteks vähki või aitsi, on see paha, mis on meie sees. Ehk hävitaja arhetüüp on kuskil meie sees. Ja see on võib-olla juba hoopis teine kogemus. Midagi õelat, julma on pesa teinud meis. Ja kohtume nii-öelda hävitaja varjuga. Mis tavaliselt inimestega juhtub? Kui nad selle valu vastu võtavad, kui nad sellest ebamugavusest ja võib-olla väga-väga suurest pingest läbi lähevad, siis see kogemus võib olla väga transformeeriv. Kurbus on ju alati ka väga-väga sügav ja igasugune leinaprotsessist läbi minemine on väga rikastav kogemus, mis avab meid kuidagi väga eriliselt ja viib väga kiiresti võib-olla muutunud teaduse seisundisse ja hoopis teisele tasemele, tasandele. Kuid inimestena on see täitsa loomulik, et me tahame ennast selle eest kaitsta ja mis inimestega tavaliselt elus toimub, kes on midagi väga suurt kogenud, mingi väga suure pettumuse, inimesed muutuvad küüniliseks, panevad oma südame kinni, et ennast kaitsta. Nad muutuvad sarkastiliseks. Või võib olla ka hullumeelsuse teema. Miski nii suur tuleb sinu juurde, mida sa ei suuda, millega sa ei suuda ratsionaalselt toime tulla. Ja sinu psüühika lülitab ennast nii-öelda välja. Kannatus, valu ja haigus võivad juhatada valgustumise ja tervenemise teele ja lõigata lahti meid mitte vajalikest uskumustest ja võib-olla liigsuurest sõltuvusest kellestki või majanduslikust heaolust või tööst või kodust või mingitest harjumustest. Sellega see hävitaja arhetüüp vabastab meid sageli sellest, mis on oma aja ära elanud ja mis ei teeni meid enam. Hävitaja arhetüüp õpetab seda, et kõik on kogu aeg muutumises ja me peame laskma minna. Ükstapuha kui valusega ei ole. Oluline on kindlasti see, et aksepteerides ja teadvustades seda protsessi, tuleb ka see valu läbi elada ja see pettumus ja lein. Sel juhul toimub see transformatsioon. Igas muutuses on alati väike surm sees. Petit mort, nagu ütlevad prantslased. Ja kuna me oleme siin selle terve päeva jooksul rääkinud ka mediteerimisest ja vaimsetest harjumustest, siis see on võib-olla see, mis aitab meil kuidagi selle elumuutusega ja väikeste surmadega toime tulla. Et mediteerimine rahustab, aitab meil rohkem olla hetkes, aitab meil rohkem olla vaatleja ja mingitest oma ihadest ja suurtest soovidest ja tahetest loobuda võib-olla lihtsamalt. Ka see uskumus, et miski kõrgem jõud kontrollib kõike või need õppetunnid, mis me oleme oma elus valinud, on vajalikud hinge arenguks, aitab ja leevendab. Aga hävitaja arhetüübiga kõige paremini sõbraks saamine on siiski see aksepteerimine, et lihtsalt nii ongi, ma ei saa mitte midagi teha. Ja elu teine pool ongi surm ja häving. Muutused toimuvad alati kaose hinnaga.
kas see on siis vabatahtlik või sunniviisiline. Kui sa mingist asjast liiga kaua kinni hoiad, siis ühel hetkel lihtsalt mingi asi rebitakse su juurest ära, saadetakse minema. Ja siis on see väga valus. Mis aga tekib, on alati tühjus. Kui midagi võetakse ära, siis tekib tühjus ja tühjusest saab hakata vormuma, inkubeeruma miski uus. Elu paradoksaalsus. Kui me oleme valmis kohtuma valuga, oleme me alati avatud ka sügavamaks rõõmuks. Kui me oleme valmis tunnistama oma rumalust, oleme me valmis uut tarkust koguma. Kui kogeme üksindust, siis tuleb ka armastus meie juurde. Lahtilaskmine, tühjuse tekitamine. Ja hävitaja arhetüübiga kokkupuutumine toob alati kaasa vooruse nimega alandlikkus. See on see enda väikese mutrina või tolmukübemena tundmine. Et miski suurem on siin maailmas, sinu sees ja sinu ümber. Alandlikkus loob pinnase vastuvõtmiseks. Hävitaja arhetüübi puhul võib olla see, et me võime muutuda kas kurjategijaks või revolutsionääriks. Üks on siis nagu nii-öelda võib-olla parem seisund ja teine võib-olla siis halvem seisund. Patoloogiline vorm hävitaja arhetüübiga kokkupuutudes muudab meid mõrvariteks, võib-olla vägistajateks, varasteks. Kuid ka selline positiivsem vorm on see revolutsionäär ja mässaja, kes lõhub vana korra mingisuguse vana struktuuri, mis ei saa enam toimida, et uus ja mõnus saaks asemele tulla. Ja kui me keeldume selle hävitajale otsa vaatamast ja teemaga suhteid loomast, siis mis toimub? Arhetüübi puhul on alati positiivne ja negatiivne pool, siis negatiivne pool keerab oma palge ette. Ja me võib-olla hakkame ennast hävitama või me ei saa oma hävitamiskirega enam kuidagi toime tulla. Et see on see, et me võime muutuda sellisteks metslasteks. Me ei kontrolli oma impulse, ihasid, kired, madalad tunded ja kõik muu, mis võib välja tulla. Nii. Ma mõtlesin, et kuidas seda ilusalt ja poeetiliselt võiks teile selgeks teha. On üks Heiti Talviku luuletus. Kui mustavad udud ja taevas lööb halliks, siis äkki kõik hääbu saab hingele kalliks. Sa süütad siis lõhnava sigari suhu ja tasakaod kodunt. Tont ise teab kuhu. Käid vilistes alla veel tänavaid valgeid, teel nälginud libudel näpistad palgeid ja hõiskad kui poisike, silmates suli, kel süda kui metsloom ja silmad kui tuli. Sa viipad ta pimeda värava taha ja jätad tal kübara, mantli ja raha. Siis kaisutad teda ja taandudes ruttu, kaod otse kui viirastus, vihma ning uttu. Nii. Hävitaja arhetüüp, kui me talle otsa vaatame, aitab tuua kapist välja kõik vanad luukered, vabaneda vanades tunde mõttemustritest. Kui hävitaja arhetüüp elus meie elus ennast ilmutab, tunneme me ennast alati süüdi, nii et see haakub ka Heili süütundega, sest me lammutame ja lõhume. Inimesed tihti kardavad oma väge, oma võimsust, oma energiat, sellepärast, et nendel on kahju kellelegi haiget teha, mingis suhtest välja astuda või oma nii-öelda turvaline staatus koos siin elus lõpetada. Kuid nii kaua, kui me sellele hävitaja arhetüübile otsa ei vaata, siis me olemegi sageli ilma väeta need samad ohvrid, kes lihtsalt on elus nagu pilliroog tuules. Elu viib, elu toob, keegi kirjutab sulle midagi ette ja me ei võta endale mingit vastutust oma elu vormimise ja kujundamise eest. Hävitaja arhetüüp aitab meil endas integreerida nii loomisvõimet kui ka hävitusvõimet. Ja ka seda, et kui me oleme kellegile liiga ja haiget teinud, siis ka meie vastutame selle eest. Palume inimese käest andeks, sest alati igas inimeses tegutseb üks väike hävitaja arhetüüp, kes teeb aegalt kellegile haiget. Isegi siis, kui see on väga vajalik.
Nii. Ehk siis mõte. Kui me oleme liiga head, liiga eetilised, liiga moraalsed, liiga sotsiaalsed püüdlikud, tahame olla edukad, igas mõttes ühiskonnas aksepteeritud, siis mõnikord kaalub see kiik ennast väga-väga ühele poole. Ühesse polaarsusesse. Ja me ei suuda kogu oma olemuse nii-öelda seda terviklikust haarata ja elumüsteeriumi ja iseenda jumalikust kogeda. Liiga ja hea korralik ja õige olemine tuleb ära lõpetada seega. Surmamüsteeriumisse sisenemine juhatab nii inimliku kui jumaliku armastuse juurde. Ja nii saab sündida ise, ehk siis see sama self. Nii on. Nii, ma lubasin ka holistilisest regressioonist rääkida kiiresti, ma teen selle lõpus ära. Mina mõtlesin seda, et ma ei hakka pikalt reaalt rääkima, mis holistilises regressiooniteraapias toimub. Te olete paljud kogenud seda, kes ei ole, reklaam, tulge, kogege. Ehk siis, ühes regressiooniseansis, ehk siis tavaliselt tagasiminekuseansis, kas siis lapsepõlve või eelmisesse elusse, mida klient tavaliselt kogeb. Kui me läheme temaga näiteks ja teeme seansi, kus ta puutub kokku oma näiteks vanaemaga, kes on surnud ära 3 aastat tagasi, kes oli talle väga kallis ja oluline, aga kellest ei ole suutnud siiamaani lahti lasta. Mida see kogemus talle annab? Alati peale sellist kogemust elab ta läbi oma allasurutud tunded, vaatab nendel otsa ja integreerib valu. Eemalduvad sageli illusioonid, kõik asjad, mis ta on ette kujutanud, kuidas saaks uus armastus ta elus olla täpselt selline nagu vanaema, täpselt sama energiaga, tuleks ta ellu keegi inimene või keegi mind kunagi nii ei hakka armastama, nagu see vanaema armastas, järgult pole üldse mõtet proovidagi. Inimene vaatab endale otse ja mõtleb, mida ma siis tegelikult tundsin. Eemalduvad sageli nõudmised, kui ta saab aru sellest valust, mis ta on võibolla jätnud läbi elamata või sellest leinast, siis ta ei hakka nõudma oma kaaslaselt või partnerilt või teiselt inimeselt, et tema peab hakkama tema emotsioone nüüd täitma ja tema vajadusi. Võtab rahulikumalt. Mõtestab ära oma kannatused, saab aru, mis on selle taga, tekib suurem pilt, selgem mudel ja tekivad seosed. Holistilises teraapias on seda kõike kogeda täpselt sama turvaline, nagu me inimestena või olenditena ihkame. Et see on see suur jumal, nii-öelda, kes korrastab seda maailma ja kes teab, mis meile ja meie hingele hea on. See kogemus on alati turvaline, sellepärast, et on kohal ka üks teine inimene koos oma täistähelepanu ja soojuse ja avatud südamega. Klient kogeb tavaliselt seda mõistmist, saab ka peale mõistmist vaatleja positsiooni tekitada, miks tema elus see kõik juhtus ja toimus. Ja selles seansis, seal kohal olles, saab üsna kindlasti, kui ta puutub kokku sellise surma läbielamise või surmamüsteeriumiga, nii-öelda ühtsuse tunde kogeb seda kõrgemat jõudu ja ühtsuse tunne just selle ühisväljaga, kõik olemisega, suure kogemusega. Ta näeb oma väikest seost. Enda osa. Saab osa suurest müsteeriumist. Ja kui mingist väga valusest ja kurvast me vabaneme, ehk siis kui me usaldame hävite arhetüübi ja laseme minna, siis see tulemus on tavaliselt õnnelik tühjus, kergus vabanemine millegist suurest, milleski koormavast. Nii. Mul on tegelikult hästi palju neid luuletusi ja näiteid, aga ma ei ole osanud selle ajaga täpselt arvestada, nii et ma jätan enamikus kõik lugemata veel. Aga miks ma selle kunsti või luule siia sisse tõin, oli just see, et alati kogemus, mille saame me läbi kunsti, teatri või luuletuse, on nagu kokkupuude mingi arhetüübse või sümboolse tõega, mida mõistusega seletada ei saa. Aga mis puudutab midagi väga sügavat meie sees ja avab meie alateaduse väravat millelegi, mingisugule suuremale tõele. Ja ma mõtlesin seda, et kuidas üks kunst, ma ei tea, luuletused või teater saaks aidata selle surma ja hävitaja arhetüübiga paremini sõbraks saada.
kunstiga kokku puutudes, kui me läbi selle vaatame surma arhetüüpi, siis me näeme seda surma inetust ja ilu koos. Et see on kuidagi mingil metafoorsel tasemel alati olemas. Eriline sensuaalsus ja meelelisus ja tundlikkus tuleb ka tavaliselt välja ja avaneb. Ühinevad äärmused, et see sama elu ja surm, need äärmused saavadki kokku. Mingisugune eriline tajude erksus ja teravus tekib. Viidingu luuletus, mis jäi lugemata, räägib ööliblikast, kus ühineb siinpoolsus ja sealpoolsus ja mõlemad on võrdselt olulised. Ja vahet ei ole kumbasse sa sisened. Mõlemad on sünni ja surmakogemused. Ja ka loomingulisus ja uued seosed võivad tekkida, kui lased hävitaja arhetüübil läbi kunsti enda ellu tuua. Sa hakkad asju nägema hoopis teisest küljest, hoopis teises valguses. Ja minu arust kõige olulisem mõte, mis siin vahepeal ka oli, oli see, et kui sa enam ei suru midagi alla, mingisugust hirmu, mingit kokkupuudet tundmatuga, siis mis hakkab toimuma? Psüühikas mingi väga-väga oluline energia vabaneb ja juurde pääs intuitsioonile ja oma tajudele kindlasti paraneb. Nii. Artur Alliksaar, kuskil alajõe taga. Laiub surm nagu lävi, läbi hommiku ao, aga olnu ei hävi, sest et mälu ei kao. Nägin viibet sur andmes, loore langes kui lund ja ma läksin sind kandes ja me mõlema und. Teispool kiviste rasse, keegi muigavat näis, nagu hiilivaid kasse, varje kannul meil käis. Mina rüüpan, sa kallad, mina aiman, sa tead, milleks öö langeb alla, milleks piinad on head. Sööstan põleval sillul, kannul mõõkade helk, jäävad eludest killud, kuid on kadunud pelg. Pole põhjust meil kurta, et meid lämmatab äng, kuni südant ei murta. Kuni veetleb meid mäng, laiub surm nagu lävi, läbi hommiku ao. Aga olnu ei hävi, sest et mälu ei kao.